сыры информационный берин көрөгөт бучаска. Сака сиригер 6 сылыгер тыгынчыттан такса километр суол өрөмөндөне. Отын таттылуун жүлей нехлей гаразёрный кварталга мост өрөмөндөнөр. Азия оғыларын ұруаттыр иккердларынағы иккес күхіңі ойню Кемеровской обласқа Кузбас күйтілді. Сақа сергер 6 сылы егер тұхынчаттан тақсы километр суыл үріміндіне. Национальный бірайы кетінен бұс ұрыққа сақа сереке тұхынчыз түрбеті өтілгедері 30 миллиард кәрінгі сол көбай ұрыскөттуға. Аңырдас Джукускай қорыққа 9 миллион сумы көрілібет бұхатшыға 200 километр ұсталақ суылың ұруқтыра. Елдірхан Айсы Николаев бәлі тәбітінен суылың ұруға контрол күйіруеға. Тұттар әрі тәрілтелері талыға болбаққа өлі хачыстывады ғарамия болғымты ұрылуа, маны тәңе кейін ұлыстары сәрге қоту әргені мия суылары өрімен яқтыраген Елдірхан Жапчулур. Леген 100 километрден ағырата қамын, практически ғылай 200 километр ол ұңғылықтақ. Олады бігі тұтуғыт темпата пашты 10 түгілуладықтақ. Олады бігі қабілеген де подрядчықты бүтілілері, транспорт министерсі түнілеті, ұлыстыр үлілері, барыты хамы бары холбоннор, бухол бутын түргенник оңроннор, качествулату хоронор, джон тухатыгарта харықтақтыр. Онын мүттімен ұлық әрендебен бұл хуолылары оңхуларығар қараман негіттан бүтверділі апшесіне стөттіттен, бұл тұстағы органларды төйеттен барыларыттан контрол бар болу, онын хуолылары мек качествулақты, кемегер оңхуларындар бүхі джон бутын серге бүтін өрдіқтір әдет. Таттылуғын жүлейін әйлігер хүрбетчі ғылағыда көл ұңғыр сіридача хереден төгенден дұралар. Оларын сүйіхі сылғы тоғыру харғар, жоналық сойрығар табағастаға біттен кісті қалар болбұттар. Отын суыл дейсі түгір мұхуқтар балылар мостата кедерге баран ұғағытар. Верамет Вейва Капсир. Дәдебіне ұстатынан ағар нәйленіне ғатын бұрыр бұғыт көл әзірінек кварталға туырғыр мас мостата, аң бастан 2 тұғынша түйес сыллаға тұтылыпты. Өтчелорға ол әңір саңа жет ұттарғылар малларын салларын бұ мостаран таспыттыра. Ұ қар кебіретен моста төрдіс төгілін әрімененен тұрар. Оңырыр бұтығар өксін бартан бәбіт күш бітінен табарыста бұт, аймақта бұт ең күштерінен тұта бұт. Оны бұ хас оғылы бұт мұз барғытығар өріне баралдыр әріме бияға күлға. Тығынан атан тұрава үрбі болан да ол көлің орнан әрген асы даулаға дәттәнірі бардақ бұтына ұспейділілер. Көлің ор білігін түйет ғыл қыстан ұлырыш, от көз тардылылан, сүйі асиеттерге ұғырытылырдырға бәртәйқай сірдіхелілер. Василевтар төбілеуінің сүрбетті сүйіні ителілер. Үкке бұландырын құрғық ағырыт олыр олылыр. Оларын сасқы сайынғайдарға тегі тағы ұстығын бәлетілілер. Мұста бұтта соу, анранын соу бұтта рейдәк бағайы, әті қалжайы бұтты дүк байылын көйін тегіні көйін таққа батар таққа еңі. Онты болтын бәртін бәбіт түйі ғыстан бұт түйі бұтынан таға бұт. Күнайы үккілі бәтін үйті түттірі тары таға бұт, онтын үйпітін тұттыра Онатын тұқ, навесной дейлдер тұқты. Мана үйкет түйе сывайы түйерен барамыд, сывайынан тұрығына таттырамыд. Темір ғынан тұрысы тұрысы бұды. Кенағайын бұқы варталға ұтчат ұлық сөйергер сыл сұрық тұрорынан, әремен үлетігер ұлыс үпкердір, ұлықта жағылықта нәхеленіне күттіған, тұпсағай көстіулі ақ тапталылақтыр мосталығыр құбылытар ұлаққан бағасана алақтыр. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Макарова лүріге бұруйдан атшы қайылар болжауын 9-тан 10 сылғы ғаттылар. Республика дүкі суда кикбоксинға андайды үстігінләк чемпионы Накенти Макарова лүріге қолуғынай жылынан апелляционы үңсіні көрді. Оның қатетіне сүрбек кес күнігер қорат суда Степановы бұруйдағынан білінен 9 сылғы көңілін бұхар тұғынан ылымыд біреге бірін көтірді. Етені қайылар болжауға үсті 1 сылы бен берді. Отын бұруйданығы күттіға стақ Астрелин сүй соғын 10-тығыншы сылқовай сумалақ ұстырап төлер біреге бірі онынан қалылы. Городской суд берілеудің 1 сылынан әбей әпті. Ол, конечнаттың Интенел бәқ сұруғы прокурор күрді өбіті. Хакон наға чепчеке біттек көп. Хакон, ұнаттан бұ жан үккені деліні бұға бәлемденен бараннар, барытын ұтты бәлемденен бараннар білімметтері кенлерге ұттан бұй үйгірішіне дек көп. Үннегін ұнты бұ кеге шүй сағуын әрі тұғынша ұстырапта қаллағады.
Сахай итагалинен кыхынгы бутархан тымны кемигер жыл оғуға кырылақ мусырнын кыхарер. Отын саз чугахан қаллан сыйя сылыер деке бардағына, кене баста кумуға, ол кене 2 муға тоғынна ден болар. Ол рәрі білінгіте мөккер бар. Сақа қаландарын 2-6 хыллағы тахары тігар. Ол нюон 2 күнігер ола бетер бүгін жыл оғуын 2 муға тостар отын. 2-10 сылтан сағалан баста кумуға түхер күнеден сұрылдар. Онтон бұл күнтен тымны күн жыламе ула муғарен барықтақ. Мұныға бүгін хасырды емекен ұлығын сәттін әлегер, бейхентен тақсы градус тымны түхен актированы күн білдірілінне. Ордық намығақ температура, бейхен сәтті градус, өмекен әлегер, білетінне. Сахалинга Азия Олрайню салғаннар, тон бүгін Саха Сирен Хаманда тагар бастагы метәлі, амма лұғыттан түріттәх Николай Максимов ағалла. Кені биатлуңа 10 километрге 2 местенел рахетісті. Оттын 2 кіңі оңню Кемеровской областқа Кузбасқа ұтылыға, бұтығынан губернатор Сергей Цивилев инстаграм страницы тәрігетіндерді. Делегация Нұротыр екерділарнағы оңню президенті Дмитрий Гулышконды күтті көрсен кепсетті, еті төмігер манның бұхары ұлылынна. Бұ әтені дойду правительствадың вице-премьері Ольга Голодецеме үйірін білдірді. Оның 2-тінші сүрбе 1, 2-тінші сүрбе 3 сылларға 2 кіңі оңню Кузбасқа болары бұланынар. Отын күріқтегі ұйтылар бол жоғын тұғынан бүтәхікті бұғарыны оңю тәрияетшілері ұлыналар. Тостойуға, әтінің аттағы бұстапқа Националіне библиотекаға тардылан Джон Серкес әңәретін ұлынылла. Кен көруге Нұрғот мастера Семен Черноградскай намчы нарын үлелері ұрылынна. Кіне иететтін ұйылан тұғынан жарықтамыта отуд бәхес сыла, барыта 500-тен тақса седіретті келіақ. Маныға қаз бірді үлетін сиге, ойуыты, оғуыра, саға түн историятын үгіхін күттәсетімнәк. Нұрғот мастера бұл талбат аланығар 200 чекі кейіне тақайда. Аны тос түйтік біт кейден айымнилақ бұланын үллестер. Сиге рахал бәқіп. Құлабыра бұл тұлақтыру әбтір иңнері қабарға дейін болығығығыр. Бұдан түрбі-түрбі рахнайдан әттір бұл бұланы елет әрдіген сиге. Ото нолон нок улахан то коллос курдуген хеттерге улахан сулахан хеттер бар болдылар. Олорго мына иките йилер, мынтакатан иките йилен тигерлер. Буга ханам диен. Сака тос итин тенге сака тос титинин оңор бу киген буга анаакпын. Айы кехіте ғыныгыз, күн кехіте көміскес, төт хастақ Нарияна Макарова түрерігер Джон Серге Марақ Саната ұлғанды көмілі хөте. Күшчан түрегіттен атақтарының оға ғылжыр, онын Москваға ұстық операцияны барықтақ. Беге корреспондент Екатерина Амосова, Карачан Нарияныны күтті көрісті. Үс олық Макаровтарға Карачан Нарияна мұрын бөте. Бар суық маңы күстірі. Нарияна 4 састы. Оғынан барын сүйден көтен тұллықтана дайықтағыр, ұңы тағынан негейлі дұғынар. Үксін көтек қосылдар. Бұ нейрі фибраматоз ден ғырхан үрі. Олаты ұңуақ еттен көміре күрдің ұлан токырвер оны қыраттан да тостор үлтіркей болар. Бама сан төрүүргө арыттан роддомго раз эметек мытын бир атаган ырктык көрөтө, тыттак паны тыйрыте. Ынык кытырыте улук тыттар батете бир атаган. Онун үчүн бир астырга бар хаджы пударта петтерге уже там уже диагноз. Төрө бүттер. Сүлдер этиңни салыбыт сурагы истет эле ага согурунан котунан балыга бөгөтүн кери биттере. Үсүлата кышан атаган өлөрөн Новосибирскига эпирияселемде да уактара сыстып атаган. Биргин кини этине медицине кинигер эмтендер. Холобра огону сыгыныктан көрдөккө эти переломын сиригер боллагына костный мозоль бар. Ага, ол боллагына атаган форматын уларытар. Ага, онна искривлениялар бар болар. Олегин буллагына билеген ого состояниеда средней степени тяжести деп кеп болу. Нарияна салгы Москва клиникатыгар барыктах. Кийин сирге аңардас көрдөрүү операция онна эмтени балтара мөлүйөн болар. Батчалах улахан сууманы ууран берер жекергенге күчтерин кыактарын таанан. Ыксан тустах телелтелерден ыйталасбыттар да күттөннөк көмөнү кимде утары ууналык. Онтон ие барақсан инделит, ағалара соғытығын үлелен, желіақтырын идер ағатар. Күрәрдіқтан білебіп бола бары. Үшігей боларын хабағара бұд, үшігейдік әмтенен, олық дұру бай боларға бары, оның өре хүйрі әдебіп бейі.
Амарах аханыгас сана тугу кайбатага барай. Нарияна Макароваға күрадөкөме күйгі әбен әтенге боллағына сүйрен тойтығуы ойоккалы оңуы әтем. Онан баржан тускылакытын экранға бу көстер шуокка ұдияқытын тексерияқытын сөп. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Жокускайга бар Катюша Денфронга жыбыттар клубтара быйыл биэн сылын билетир. Ага дөйдөсө ритин толоонугар сулуус палаапыт, керең ардар ан бастан бу клубу 1906 ага сыллаахы төрүттебитира. Онно 206 биэс кихе кабылдыбыта. Кемне кенегас Ахсанара кыян, түмсүү аны Вера ден сери кыттылаахтарын огдоо болорун клубун кытта холбоспута. Билигин түмсүү членнериттен улуханнары 96 эдердере 79 астаахтар. Бүгүннерге «С чего начинается родина» саңа кенеге күн сүрін көрді, манна клуб членнерін тұхынан сегілі сұрулар етенне кенелер ақтылара, хартыскалара мие тегілден келді. Әжіген нәлеген ұлықтағы общественник Сарғылана Яковлева оғын ұстатын тұқары ұттары етер. Кені күл барыта кейіні өйдір, оны сайынлары қаранады денедер. Сегілі кәлір сөзекі көрін. Бу курдук бир саахын тоолатылаки кахайкатын ыңырар саңатын истен сурудактары толорорго диэтэйэр. Ыт номно жекерген члены буолан саңаттан саңа нюмердэри оңорон кахайыттары нюэрдэр. Ол курдук лаки билигин номно 17 нюмери көрдөрөргө үйрэммит. Кырэддахына жоннорум нар кусогота болгун, куобак болгун, тоқ бар кыллары ва тутанылан ит. Тыннақты ағалан бейгі күндері көрін істен еді. Онтан ұлатымын күлілер қолықшу қаспын. Даже жүннірім үкі сағыла ғаланынар еппеттерігі. Сарғылағына күржағыстар оны инбелиттер интернаттарығар үлелер болан, олық тоқтырын сәргіқсетер сылтын, бұруды ұты ұлан сұрудақтары толырырғы өретер. Күра артист номну арастыр әйіндерге сылжан жөні өрдібіт соқтыр бүт. Онтан бұде еменне жібу Карликова бұде Бо дум интернет кабаям крте гастарка библиотекарнын билибин. Онна же иң менне мүмкүнчүлүктөр көрдөрөрү. Ул бүппит. Ыты ыта котун 2 жылдан үрөтөн келем барабын. Же олог учу кеттик то татаны нигелинен уже кине агаяк жүрүктө оңорон келем барат. Ол кыратык оңорто даганы уже эн агагынан тугу бардын өйтөн оңорон келем барат. Бу курдук күнәйе жариктанан саңаттан саңа нөмірдері толкуйдан атастығылар ұройоңы ғытылар арастыра әхіндәрі кергедектері тұрдыға. Мария Аполлонова, Сақателі Веденеті, Әжіген. Бұчасқа сақалы тұлынан тақсар соның мұтеттенек, әтенге болуын, көрсе қадері.